Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tyrdyn plyd tywallt ysbryd arno. Mi ni gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr hoedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu emyn rhif 169 o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri. 169 gen i sefyll i'w chanu. Dawn darlleniad o epistol Paul at yr Effesiaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Effesiaid, yr ail benod a'r adnod gyntaf. Yn chwythau a fywhaodd y fe, pan oedd eich feirwm yn cymweddau a phechodau, yn yr rhai yr hydiosoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr on yn gweithio ymhlant anufuddod, ymysg y rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt yn chwanta ein cnawd, gan wneithir ewyllysau cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd efe ni, ie pan oedd feirwm yn cymweddau a'n cydfywhaodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gydwedig, ac yn cydgyfododd ac yn gosododd i gyd eistedd yn y nifolion leoedd yng Nghrist Iesu, fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau, ragorol olyd ei ras ef trwy ei gymwn ysgarwch i ni yng Nghrist Iesu. Cynnes trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain, rhodd Duw y Duw. Nid o weithredoedd fel nad ymfrostiau neb, cynnes ei waith ef ydym wedi'n creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da, yr rhai a ragddar parod Duw fel yr hodiem ni ynddynt. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron yn dod trwy enw trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn diolch i'n bod yn gallu dod yn hyderus yn dod
mewn parchedig ofn yn dod a chryndod yn ein celonnau, yn gwybod ein bod yn dod i bresenoldeb Duw sydd yn holl alluog, yn berffaith, yn bir ac yn sanctaidd. Ac i ni mor frwnt bod ein gorau ni fel bratiau bydron yn dy olwg. Ond eto o Dduw, i ni'n gallu dod gyda hyder yn gwybod ein bod yn dod wedi'n gorchuddio a chyfiawnder Crist, bod ni wedi'n maddau yn llwyr, ein bod ni wedi cael ein golchi yn ei waed ef, ac felly o Dduw, trwy'r arglwydd Iesu Grist, ynddo ef, i ni'n gallu dod a'n mawl a'n deisyfiadau ger dyfron, yn gwybod y derbyniad sydd yna, i ni'n dod fel plant i ti, wedi'n mabwysiadu i'r deulu, ath fod yn dad nefol arno. Ac felly o Dduw, i ni'n dod fel plant, plant sydd yn crwydro ac yn daded i lawr, mor aml, ond i ni dal yn blant, ac felly yn gofyn i ti, edrych ar ni yn dy drigaredd, ac i faddau ni am ein crwydro a methiannau, maddau ni bod ni'n hyd yn dod i'r oedfa heb paratoi'n hyneidiau'n iawn. Ond yn gofyn i ti'n helpu ni o Dduw, i geisio dy wyneb fel ag y dylsen, i ganu fel ag y dylsen ni, i wrando fel ag y dylsen ni, a byddwn ni'n gwybod beth yw gwir addoliad. Byddai ti yn fodlon gyda'n hymdrechion yma heddi, helpa ni o Dduw yn ein gwendid, nertha ni fod yr hyn dylsen ni fod. I ni yn gweddio o Dduw, a byddwn ni'n gwybod rhywbeth am gyffyrddiad o'r nef. Dyma yw ein dymuniad o Dduw, y cawn dystio, gallwn ni brofi dy fod yma mewn ffordd arbennig. Falle o Dduw, mewn ffordd nad i ni wedi brofi o'r blaen. A bydde di'n dod lawr yn nerth yr ysbryd glân, ac yn gweithio yn rymus yn ein cylonau ni oll sydd yma. Ac yn yr rhai, falle o Dduw, dylse fod yma wedi colli'r awydd i fod yma. Ac o Dduw i rai sydd ddim hyd yn oed yn gwybod unrhyw beth, y bydde di trwy dy ras. Gras sydd yn anorchfygol, yn agor llygaid y deillion, iddynt weld i hangen. A bydd yna rai hyd yn oed yn ystod y prynhawn, yn teimlo rhyw argyhoeddiad o bechod, ac y bydde di'n arwain nhw i wrando ar dy air yn cael ei chyhoeddi. Bydden nhw'n dod i'r oedfa, neu mynd i ryw gapel sydd yn ffyddlon, neu'n gwrando ar y we. Bydd ysbryd yn ei harwain nhw, ac y cawn glywed am ffordd a chawdwriaeth. O Dduw, ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma. Ni'n gofyn i ti wneud nhw unwaith eto. I ni ddim yn deall pam yr wyt ti'n oedi o Dduw. I ni ddim yn deall pam fod gymaint o flynyddoedd wedi mynd heibio ers i ti ymweld am gwlad ni ddiwetha. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti i ddod unwaith eto. Yn gofyn i ti ddod lawr i'n plith yn ystod yr oedfa hon. A bydde ti'n cyffwrdd yn hyneidiau ni sydd yma yn yr adeilad, a'r rhai sydd yn ymuno gyda ni ar y we, y bydd yna ymwybyddiaeth, dy fod wedi dod lawr i'n plith, ac dy fod yn cychwyn gwaith yng nghalonnau llawer. Felly o Dduw, bendithia ni nawr, bydd gyda ni trwy gydol yr oedfa, cadwa ni'n ddiogel o ymysodiadau'r un drwg, i ni'n gweddio yn erbyn yr un drwg o Dduw, ac yn gweddio bydde di yn bendithio mewn ffordd bydd y enw di yn cael ei ddyrchafu i goruwch pob enw arall. Felly o Dduw, tyr di'n plith, bendithia ni nawr arwain ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni gael ni am rhif 285. Mae'r iachawdwriaeth rad yn ddigon i bob rai a gorwyd ffynon glanhad pob pechod cas a bai. 285 gewn ni sefyll i'w chanu. Bydd testyn o epistol Paul at yr Effesiaid, yr ail benod a'r 9fed adnod. Effesiaid 2 adnod 9. Nid o weithredoedd fel nad ymffrostiau neb. Gai ofyn cwestiwn, ydych chi erioed wedi cael profiad o orfod prawf ddarllen darn o waith? Mi roedden ni rhai blynyddoedd yn ôl wedi creu'r llyfryn bach yma. Carolau Nadolig, Capel y Rhath. Ac yn y llyfryn, roedden ni am argraffu digon i ni gallu cynnal oed fawn. Ac roedd na chydig o frys, achos fel oedd amser yn mynd heibio, roedd y Nadolig yn agosau, ac roedden ni am cael y llyfryn yn barod. Dwi'n gallu cofio os o'n i wedi colli'r pamffled, hen pamffled oedd gyda'r carolau, ac felly roedden ni am gael y llyfryn yma'n barod cyn ein noson o garolau. Ac fi'n credu gollon ni fe o 2 awr neu rhywbeth. Ac felly dynyddio ni fe am weddill Nadolig, ond gollon ni fe ar gyfer noson o garolau. Ond falle dyma oedd y broblem, achos y bris i gael y mas mewn pryd. Mi roedden ni wedi rhithro. Fe wnaethon ni brawf ddarllen, sawl gwaith, wnaethon ni ddarllen yr gwreiddiol, y carolau gwreiddiol, a cymharu gyda'r hyn o'n i wedi anfon i'r rhai oedd yn cynhyrchu'r llyfryn, ac roedden ni, sawl un ohono ni, wedi eistedd lawr yn darllen gair am air i wneud yn siŵr fod yn berffaith. Dim camgymeriadau, dim cam sillafu, dim prif lythyren yn y lle anghywir, dim rhif yn y lle anghywir, ac yn y blaen. Ac yna pan ddath roedden ni falch, roedden ni wedi cyrraedd, ac yna wrth i ni mynd trwyddo fe, dwi ddim yn sŵr faint o gamgymeriadau gollon ni bentwr. Mewn llyfryn bach, fe gollon ni bentwr. Sawl gwall.
Mor anodd yw'r dasg o prawf ddarllen. I bron iawn, mae rhaid cael rhyw hyfforddiant ar fel i wneud e. Gan pan i chi'n darllen yr hyn yr ydych chi yn disgwyl i weld, dyna'r broblem. I chi'n darllen y darn, a chi'n gyfarwydd, o'n i'n gyfarwydd ar cyrolau, ni'n gwybod beth oedd y geiriau, ac o'n i'n cymaru'r gwreiddiol oedd yn blaen ni, a hyn oedd ni wedi anfon i ffwrdd yn gair am air, yn gwirio bob un gair. Ond o'n i mor gyfarwydd ag mi roedden ni'n dal i ddarllen beth o'n i'n disgwyl i weld. Neu, falle hyn o'n i am i weld. O'n i'n gwybod bod un gair, o'n i'n gwybod beth oedd e. Ac eto, pan dath y llyfrau nôl, roedd yna gamsillafiad, neu na sawl en, neu sawl neu priflythyren yn y lle anghywir. Ac doedden ni ddim wedi weld e, wedi ddarllen e, tua 10-20 o weithiau, a tua 5 o bobl wedi darllen e, a dim un ohono ni wedi sylwi, achos roedden ni'n gwybod beth oedd fod na. Dyna beth o'n ni'n meddwl. Roedden ni'n disgwyl beth oedd e. Mae fel bethau rhyw ddallineb rhyfedd yn dod drostoch chi. Mae rhywbeth tebyg o'n i'n ffeindio, yn wedig fi, falle bod neb arall yn gwybod rhywbeth am hyn, ond pan yn mynd i arholiad ysgrifenedig yn yr ysgol ac yn y coleg, a'r cyngor bob tro pan o'ch chi'n mynd i arholiad oedd hyn, darllenwch y cwestiwn sawl gwaith. Gan gellir darllen yr hyn yr ydym am ei weld yn y cwestiwn, neu beth ni'n disgwyl i weld, falle ni wedi darllen cyn bapurau, ac ni'n gwybod beth mae'r cwestiwn yn mynd i fod, ni'n darllen y cwestiwn, neu meddwl gwych, dyna beth o'n i eisiau cael yn yr arholiad, dwi'n gwybod yr ateb a ffwrdd â fi ac ateb y cwestiwn, ac yna chi'n cael yr papur nôl ar ôl yr arholiad, a chi'n gweld, o'ch chi wedi cam ddarllen y cwestiwn. Un gair bach falle allan o'i le ac oeddech chi wedi ateb yr cwestiwn yn anghywir. Ond roeddech chi'n meddwl bod chi'n gwybod beth oedd y cwestiwn, ond o'ch chi wedi gam ddarllen e. Ond ydyw hwnna'n rhywbeth i ni'n gallu wneud. Ond beth sydd o'n blaenau ni fan hyn yn llawer mwy difrifol na prawf ddarllen unrhyw beth. Yn ysbrydol, mae'r mwyafrif sydd wedi darllen gair Duw yn euog o gam ddarllen. Am ryw resymau, efallai bod nhw'n darllen yr hyn maen nhw am ei weld. Hyd yn oed pobl Efengylau, o gefndir Efengylau. I ni'n darllen beth i ni eisiau gweld. Dwi ddim na, dim dyna beth sy'n na, dim dyna'r pwysles, ond i ni'n darllen ac i ni'n defnyddio fe i gyfiawnhau beth i ni eisiau fe fod. Ond ydy hwnna siwr o fod, un o'r pethau mwyaf sydd yn digwydd ar draws y byd. Mae pobl yn gyfarwydd â gair Duw, y rhai sydd yn gyfarwydd â gair Duw, yn ei gam darllen e. Neu, os ydyd yn llwyddo darllen a deall y darn, mor aml beth sydd yn digwydd wedyn ni yw hyn, maen nhw'n gwrthod yr hyn maen nhw'n ei ddarllen a cyfiawnhau dehongliad i'r gwrthwyneb, achos maen nhw wedi dod i'r casgliad bod yn anghywir. Dyna beth i ni wedi gweld llawer, mae wedi bod yna erioed, ond yn sicr dros y ganrif diwetha. Ond nid oes yna gymaint o ddehongliadau rhyfedd o air Duw. Sydd yn llwyr i'r gwrthwyneb i'r hyn sydd yn ei air. Y mae pobl wedi troi gair Duw i feddwl rhywbeth gwbl wahanol. Ni ellir cael adnod neu adnodau mwy eglur na'r rhai sydd o'n blaenau ni heddi. Gadewch fi ddarllen y testyn. A fedrwch chi feddwl bod unrhyw beth am yr adnod yma yn aneglur? Oes unrhyw beth am yr adnod yma sydd yn peri chi feddwl, wel, mae yna sawl dehongliad fan hyn? Oes unrhyw ffordd mae unrhyw un yn gallu meddwl bod hwn yn golygu rhywbeth gwahanol? Nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Nawr, gallwch chi ddim cael e'n fwy clir yna. Mae y mor glir, ac eto i gyd, trwy gydol eglwysu'r wlad, nawr ac wedi bod, i chi mynd i ddod ar draws pobl sydd yn dweud i'r gwbl gwrthwyneb i be mae Paul yn dweud fan hyn. A dwi wedi clywed tystiolaethau pobl sydd yn honni bod yn Efengylau. Ac nad ydych chi'n gallu dweud,
dwi ddim yn credu bod nhw'n Gristnogion, falle bod yna le i ddweud dwi ddim yn siŵr os ydyn nhw. Achos i chi meddwl, ydyn nhw wedi deall yr adnod yma? Achos mae yna rhywbeth yn dod allan lle chi'n gweld bod diffyg dealltwriaeth o'r adnod hon. Ond ydy hwnna'n dangos i chi natur ysbrydol iachawdwriaeth. Achos i'r Cristion, chi'n gallu meddwl, does dim modd cam ddeall yr adnod hon. Mae mor amlwg, mae mor glir, ac eto i gyd, byddwn ni'n tybio dweud, dyma un o'r adnodau lle mae'r mwyafrif llethol o bobl sydd ddim yn Gristnogion, ond yn meddwl i bod nhw wedi gam ddeall a'i gam ddarllen. Felly'n gyntaf, hoffwn ni edrych ar y cyfarwyddyd eglur sydd yma. Yn ail, hoffwn ni edrych ar rheswm pendant am y cyfarwyddyd eglur. Ac yn anolaf yn drydydd, canlyniad pwysig i'r datganiad sydd yma. Wel, yn gyntaf, cyfarwyddyd eglur. Nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Adnod, mae'n anodd dychmygu geiriau mwy eglur na'r ein. Hynny yw, dywed gair Duw yn ddigon clir am yr adnod yma, mae'r athrawiaeth hon trwy gydol yr ysgrythur gyda llaw. Mae'n yr hen a'r newydd. Felly nid dim ond yr adnod fer hon i ni'n sôn amdano, mae e trwy gydol, mae'r athrawiaeth yma trwy'r holl ysgrythur. Ond mae gair Duw yn dweud, be mae'n dweud mewn geiriau eraill yw, ni ellir ennill iachawdwriaeth drwy weithredoedd da. Dyna be mae'n golygu. Fedrwch chi ddim dod yn Gristion trwy weithredoedd da. Neu, ffordd arall, nid oes modd cyrraedd y nefoedd drwy unrhyw waith a wnawn ni. Unrhyw waith, o gwbl, o'n genedigaeth hyd yn marwolaeth, does dim unrhyw waith i ni'n gallu wneud sydd yn mynd i helpu ni gyrraedd y nefoedd. Does dim byd i gael. Dyna be mae'n dweud. Dyna ffordd arall o ddweud. Neu, does dim ots pwy ydyn ni, neu o ba le ydw, neu beth bynnag a wnawn, does dim cyfraniad o gwbl gennym tuag at achubiaeth ein heneidiau ein hunan. Na ffordd arall oedd dweud. Ac eto i gyd, sawl un dros y canrifoedd sydd wedi dweud, dwi wastad wedi bod yn Gristion. Gofyn ni glywed hwnna chydig ddyddiau nôl. A rhywun yn dweud, dwi wastad wedi bod yn Gristion. Ac yn syth o'ch chi'n gwybod, dyn nhw ddim wedi deall yr efengyl. Neu, ges i fy ngeni mewn gwlad Gristnogol, ac felly dwi'n Gristion. Mae hwnna'n dangos chi nhw ddim wedi deall hwnna, achos maen nhw'n dibynnu ar ryw weithred bod eu rhieni wedi peri bod y plentyn cael ei eni mewn rhyw wlad Gristnogol ac ar sail ei man genedigaeth bod nhw'n Gristnogion. Mae hwnna'n rhyw fath o waith a maen nhw'n dibynnu ar ble maen nhw wedi cael ei geni. Neu, roedd mam a dad yn Gristnogion a fel dwi wedi cael fy magwraeth, felly oherwydd hynny dwi'n Gristion. Neu, maen nhw'n dweud hyn, chi wedi clywed hyn siwr o fod, a sawl un, a mae hwn yn drist yng Nghymru, ond dwi wedi bod yn mynychu'r capel drwy fy mywyd. Ac ar sail hynny dwi'n Gristion. Dwi wedi helpu gymaint o bobl, dwi yn rhoid i'r tlawd. Dwi'n llawer gwell na rai sydd o'n cwmpas i sydd ddim yn mynd i gapel o gwbl. Nawr, yr oedd Paul yn gwybod bod yr Iddewon yn llwyr ddibynnol am iachawdwriaeth ar ei hymdrechion i gadw gyfraith Moses. Mae Paul yn gwybod yr oedd yn siarad gyda phobl, oedd yn siarad gyda'r cenhedloedd, ond roedd e hefyd yn gyfarwydd ar Iddewon, ac roedd yn gwybod bod yr Iddewon yn llwyr ddibynnol. Oedden nhw'n glir ar hyn. Mwyn mynd i'r nefoedd, roedden nhw'n ddibynnol ar cadw cyfraith Moses, ac o'n nhw'n credu bod nhw wedi cadw'r gyfraith. O'n nhw wedi ychwanegu at y rheolau, o'n nhw'n neud rheolau hunan, ac yn mynd yn fanwl ac yn meddwl, os newn ni ychwanegu at rheolau cyfraith Moses, ac os ewn ni fanylion, os ydych chi'n cofio, newn ni ddygymy'r mintis ac yn y blaen, os ewn ni wir ei reithafon, fe fi Duw siŵr o fod yn fodlon gyda fy ymdrechion ni, achos dwi mor grefyddol, dwi mor dda, dwi mor foesol allanol, mae pawb yn edrych arno fi, dwi'n mynd i'r capel, dwi'n mynd i'r cwrdd, dwi'n neud y pethau iawn, dwi ddim yn gas, dwi'n
dwi'n helpu'r tlawd, dwi'n neud yr holl seremonia yma, dwi'n neud popeth fel ag y dylsyn ni, mae Duw yn mynd i edrych yna fi ac yn meddwl, yn sicr mae yna le yn y nefoedd i ti, achos i ti mor dda. Ond yr hyn i ni'n dysgu yng Ngair Duw yw, amhosibl yw i unrhyw un i gadw cyfraith Duw. Dyna be mae Gair Duw yn dweud wrthyn ni, doedd e ddim yn bosib i unrhyw un i gadw'r gyfraith. A'r rheswm i ni ddim yn gallu cadw'r gyfraith yw ganwyd pob un ohono ni'n bechaduriaid. Ac felly mae'r gyfraith yna fel ysgol feistr, mae'n dysgu ni a mae'n pechod, mae'n dangos i ni pa mor fyr i ni'n dod o safon Duw. Ond fedrith neb cadw cyfraith Duw. Does neb yn mynd i gallu bodloni gofynion y tad. Mae'n amhosibl i ni gyd yn dod yn fyr o ogonion Duw. Ac felly, be mae Gair Duw yn dysgu ni o'r dechrau yw hyn. Fedrwch chi ddim fod yn ddigon da i fynd i'r nefoedd. Fedrwch chi ddim gwella'ch hunan, allwch chi ddim cael newid pethau, diwygio'ch bywyd chi, chi ddim yn gallu bod yn fwy crefyddol, chi methu wneud dim byd i ennill lle yn y nefoedd. Dyna beth mae'n glir o ddechrau Gair Duw hyd y diwedd. Rhufeiniaid 3:20. Am hynny, trwy weithredoedd y ddeddf, ni chyfiawnheir un cnawd yn ei ologef, cynnes trwy'r ddeddf y mae adnabod pechod. Trwy'r ddeddf i ni'n dod i weld bod ni'n bechaduriaid. Dyw e ddim yn bosib i ni blesio Duw. Amhosibl yw i chi fod yn ddigon da i gyrraedd y nefoedd. Dywed Paul yn eglur, nid o weithredoedd, ond yr oedd yn siarad yma hefyd gyda'r cenhedloedd. Hynny yw, pawb arall ond yr Iddewon. Ac yn dweud, mae nid am weithredoedd cyfraith Moses yn unig yr oedd yn sôn. Be mae Paul yn dweud fan hyn, mae geiriau eraill yw, mae Paul yn sôn am bob math o weithredoedd, ymdrech, unrhyw beth i ni yn dibynnu arno i blesio Duw. Os ydych chi'n meddwl fe fydd hwn yn plesio Duw a gadael fi mewn i'r nefoedd, yna mae hwnna'n weithredoedd. A be mae'n dweud yw, dwi ddim yn gweithio fel yna. Mae Duw, mae geir eraill, ac yn dewch o'r hwn, falle bod hwn yn neud yn fwy clir. Mae Duw yn gwrthod pob ymdrech gan ddyn i'w blesio fe. Mae Duw yn gwrthod e. Ni ellir defnyddio unrhyw waith, unrhyw ymdrech, unrhyw ddaioni fel sail i bledio am iachawdwriaeth. Gallwch chi ddim plesio Duw. Gallwch fod y person mwyaf caredig a fi erioed a does neb yn cwestiynu'r peth. Falle fel person i chi naturiol yn neis iawn. Mae yna rai yn does. Mae yna rai o ran i natur nhw yn bobl hyfryd. Ond yw'r ffaith bod nhw'n bobl hyfryd ddim yn mynd i ennill lle yn y nefoedd. Efallai mae chi yw'r person mwyaf heilionus. Chi mor hael. Chi mor fodlon i helpu unrhyw un. Mewn sefyllfa o ran eich amser, o ran eich arian, ac i chi mynd allan o'ch ffordd, ond dyw e ddim yn ddigon da. Gallech chi fod yr un mwyaf heilionus erioed wedi rhodio ar y ddeiar, a dyw hwnna ddim yn mynd i blesio Duw. Nid yw Duw yn mynd i fod yn fodlon. Fy waith yna, mae'n mynd i gwrthod chi. Mae'n mynd i'ch gwrthod chi am eich heilioni chi. Ac eich caredigrwydd chi. Gallwch fod y person mwyaf berthol. Ni wedi clywed am rai yn do, sydd yn mynd i'r maes cenhadol. Ac mewn sefyllfaoedd anodd iawn. A rhoed ei bywydau, a fyna'n flynyddoedd ac efallai'n marw yno. Ac wedi dibynnu ar y peth yn llwyr. A fydd Duw yn ei gwrthod nhw. Pan ddaw y dydd fydd yn dweud, nes i ddim eich adnabod chi. Ond fi sy'n genhadwr. Rhoddes i gymaint o'r neilltu, fe nes i werthu fy nhi, fe nes i roi'r cyfan i ffwrdd, fe nes i draw, fe nes i'n gwybod fe mod i'n mynd i roi fe iechyd mewn perygl. Doeddwn i ddim yn mynd i cael y pethau roedd yn mynd i wneud bywyd yn gysurus. A nes i hyn i gyd, mwyn dy blesio di o Dduw. A fi Duw yn dweud, dwi'n gwrthod ymdrechion di. Dyna be mae'n dweud. Nid o weithredoedd fel nad yn ffrosiau neb. Mae mor glir, ond sawl un sydd wedi aberthu bywydau hyd yn oed, ac wedi rhoi hyd yn oed hyd farwolaeth, ac fe fydden nhw'n golledig am dragwyddoldeb. Mae yn dychryn chi, ond dyw e.
Mae hwn mor amlwg, mae mor glir. Gallech chi fod y person mwyaf crefyddol. Gallai hyd yn oed fynd ymhellach, gallech chi fod y person mwyaf efengylodd. Sawl un sydd mor efengylodd. Fydden nhw allan ar y stryd, yn rhoi tracti allan, siarad yn yr awyr agored, trwy'r amser yn ffeindio cyfle, a maen nhw'n neud y cyfan, ac maen nhw'n pob dim. Ond gallwn ni ddweud hwn hefyd, os ydyn nhw'n dibynnu am un eiliad ar eu hymdrechion nhw, fe fydden nhw yn uffen am dragwyddoldeb. Ond maen nhw'n efengylodd, fi es i allan, fi ges i pobl yn taflu cerrig arnau, ges i pobl yn poeri arnau, ond fydd yr arglwydd yn dweud, fydd y tad yn dweud, dwi'n eich gwrthod chi am eich ymdrechion efengylaidd hyd yn oed. Nid o weithredoedd fel nad ymffrostiau neb, mae e mor glir. Yr rheswm am hyn, pan ni'n ddibynnol arno fe, i ni'n dod yn fyr o ogoniant Duw, o'i safon e. Rhufeiniaid 3:27. Pa le gan hynny y mae gorfoledd, fe a geiwyd allan, trwy ba ddeddf a'i deddf gweithredoedd, nag e, eithir trwy ddeddf ffydd. Yr ydym ni gan hynny yn cyfrif mai trwy ffydd y cyfiawnhau'r dyn, a hynny yn Grist dwi'n ychwanegu, heb weithredoedd y ddeddf. Heb weithredoedd y ddeddf. Mae Paul yn dweud eto i'r Corinthiaid, 1 Corinthiaid 1:31. Fel megis ac y mae'n ysgrifenedig, yr hwn sydd yn ymffrostiad yn yr arglwydd. Mae'n dweud fan hyn nid o weithredoedd fel nad ymffrostiau neb, achos i ni'n ymfalchio yn ein gweithredoedd ni ac yn dwy'n clod i fi. Ond beth i ni fod i wneud yw ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw popeth i ni. Am greaduriaid balch i ni. Ond nid ydyn ni'n eog o ceisio dwy'n y clod ar bob cyfle. Ond nid ydyn ni wastad, hyd yn oed fel Cristnogion, i ni yn ceisio dwy'n sylw a clod i beth i ni'n neud a'n hymdrechion ni. I ni'n hoffi hysbysebu be ni di wneud. Fel petai hwnna'n cadarnhau i bawb. Chi mor dda. Chi mor swnd. Chi mor efengylodd. Ond nid yw'n wir? Ond nid oes na berig? Wrth gwrs, mae'r rhaid i ni ddweud pobl ambell waith, ambell i beth, ond ni'n arbenigwyr ar guddio fe, i liwio fe, achos mae balchder yna'n diwe. Dyle fe ddim bod yna, ond dyna yw natur dyn, mae e mor falch. Mae dyn crefyddol mor falch, sawl un o'r ychydig rai sydd dal i fynd i gapel yng Nghymru heddi, sydd yn mynd i'r capel, a mae yna falchder yn llifo, yn gorlifo allan nhw, yn y pentrefi. Mae nhw'n mynd i'r capel, ac os na rai, tybiwn ni ddim llawer ar ôl, sydd yn gwisgo siwt a tei, neu'n gwisgo smart, i dillad gored i sydd, a mae nhw'n mynd yna, ac mae nhw eisiau pawb i weld, drychwch i ni'n mynd i'r capel, achos ni'n bobl dda. Wrth gwrs, ddim llawer yn nhw ar ôl mwyach. Chos neb yn mynd i'r capel. Mae mor drist. Dwi ddim yn gwneud synwyr ein bod hyd yn oed yn ystyried ymfalchio mewn unrhyw ymdrech o'n un hunan gan yn ôl gair Duw bod ein gweithredoedd gorau ni fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Mae Duw wedi dweud yn glir wrthyn ni. Mae'ch ymdrechion gorau chi wedi ei sbwylo'n llwyr gyda balchder a phechod. A maen nhw fel rhyw fratiau bydron. Mae bratiau bydron yn darlun erchyll. Fyddech chi ddim eisiau neb i weld bratiau bydron yn eich tŷ chi. Fyddech chi ddim yn cario bratiau bydron o gwmpas yn eich poced chi, neu fan hyn yn eich siwt ac yn tynnu fe mas, rhyw fratiau bydron. Fyddech cwylydd arno chi, byddech neb eisiau siarad â chi. Mae'n afiach, ond be mae Duw yn dweud wrthyn ni yw bod ein gorau ni fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Ac felly mae'n rhyfedd o'n diwe bod ni'n pwyso ac yn ymfalchio yn ein gweithredoedd gorau ni, fel petai hwnna mynd i blesio Duw. Ond mae Duw wedi dweud yn glir wrthon ni yn ei air, nid o weithredoedd achos i chi yn rhai sydd yn ymfalchio. Wel, gadewch i ni symud ymlaen y rheswm pendant yma.
Mae'r hyn mae Paul yn barod wedi dangos yw bod iachawdwriaeth yn llwyr o weithred o Dduw. Mae wedi dangos hwnna'n barod, na i ddarllen adnodau mewn chydig bach, yn rhan gyntaf benod, ond mae Paul wedi dweud yn glir bod iachawdwriaeth yn weithred o Dduw a dwi ddim wedi wneud gyda ni. Mae wedi wneud na'n glir. Os ych chi'n Gristion, mae'n llwyr i wneud â Duw. Dwi ddim wedi wneud gyda pinnau bod chi wedi cael eich geni mewn gwlad Gristnogol. Dwi ddim wedi wneud gyda ffaith os aethoch chi gapel neu ysgol Sul. Dwi ddim wedi wneud os chi'n mynd i'r capel nawr. Dwi ddim wedi wneud os chi'n darllen eich Beibl bob dydd. Dwi ddim wedi wneud os chi'n helpu'r tlawd ac yn garedig i pawb a chi ddim yn rhegi, ddim yn smygu, ddim yn yfed. Dwi ddim wedi wneud a dim un o'r pethau yna. Wrth gwrs, ni eisiau wneud y pethau sydd yn dda, ond nid dyna yw iachawdwriaeth. Dyw iachawdwriaeth yn ddim wedi wneud yna. A mae wedi wneud yna'n gwbl glir. Mae wedi dweud mae bod yn Gristion yn llwyr seiliedig ar weithred o Dduw. Mae ef sydd wedi ei wneud yn bosibl i enaid gael ei achub. Mae ei ras a'i drigaredd ef yn llwyr sydd yn ei wneud yn bosib i bechadur gael ei achub o golledigaeth. Dyna be mae wedi wneud yn glir. Mae wedi dweud hyn, os ydych chi yn Gristion, mae e'n llwyr o drigaredd Duw, o ras Duw ac o weithred Duw yn Iesu Grist. Dim byd i wneud â chi. Ni all dyn yn ei bechod wneud dim byd, ni all gredu'r Efengil. Does dim un pechadur yn gallu credu'r Efengil. Allai'r credu'r Efengil yn y pen, ond ni allai gredu yn achubol yn yr Efengil. Mae'n amhosibl i unrhyw unigolyn i gredu'r Efengil. Heb ymyrraeth yr ysbryd glân, nid oes gobaith i unrhyw un gredu yn achubol. Dyna be mae'n dweud. Ond nid yw y newyddion o obeth sydd yn yr Efengil, oherwydd gras Duw, petai dim gras Duw ar gael, bydde dim gobeith yn ni. Ond oherwydd gras Duw, oherwydd i'r drindod, Duw y Tad, a Duw y Mab, a Duw yr Ysbryd Glân, cyn llunio'r byd, oherwydd i'r drindod drefnu ffordd i achub dyn, mae'n bosib i enaid cael ei faddau a derbyn iachawdwriaeth. Mae'n bosib. Dim ond oherwydd i'r drindod trefnu ffordd cyn i'r byd cael ei greu. A'r ffordd a drefnwyd oedd y byddai'r mab Iesu Grist yn dod i'r byd ac y byddai fe yn ennill iachawdwriaeth ar ein rhannu, y byddai fe'n talu'r pris am ein rhyddhau ni o gaeth iwed pechod. Byddai Iesu Grist yn gwneud popeth oedd ei angen. Dyna oedd y cytundeb, dyna oedd y drindod wedi drefnu cyn i'r byd cael ei greu, cyn i bechod ddod i'r byd. Fe nath Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân ddweud hyn, fe fydd Iesu Grist yn dod. Ac fe fydd e'n gwneud popeth ar ein rhannu, achos dydyn ni ddim yn gallu wneud e. A fe fydd e'n talu'r pris, fe fydd e'n cadw'r gyfraith, fe fydd e'n bodloni'r tad, fydd e'n gwneud yr cyfan, fydd e'n cael ei gosbi yn ein lle ni. Dyna oedd y trefniad. Iesu Grist oedd yn mynd i ennill y frwydr ac yn mynd i ennill iachawdwriaeth. Grandewch yr eiriau Paul. Na i ddarllen y dair adnod gyntaf o'r ail benod Effesiaid. Grandewch, sy'n eisiau chi edrych arno fe, gwrandewch arno fe. A chwythau a fywhaodd fe pan oedd eich feirw mewn cymweddau a phechodau. Mae'n anhygol yn dywe, yr oeddech chi wedi marw yn eich cymweddau a'ch pechodau. Dyna pawb wedi marw. Chi ddim yn gallu gwneud dim. Does dim un person marw yn gallu gwneud dim byd i helpu hunan. So chi erioed wedi gweld person sydd wedi marw. Mae'n ofnadw. Chos does dim byd y gallan nhw'n wneud mwyach. Dyn nhw'n gallu siarad, dyn nhw'n gallu ymateb. Dyn nhw'n gallu cytuno â chi, dim byd, does dim ymateb. Y mae bywyd wedi mynd. Mae'r farwolaeth wedi dod. Yn ysbrydol, mae ein oed yn fwy tywyll, yn diwe, yn ysbrydol, does neb yn gallu wneud dim, maen nhw'n farw yn ysbrydol.
Adnod 2, yn yr rhai yr hodiasoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymlant yn ddifudod yn yw, mi roeddech chi gyd fel hyn. Adnod 3, ymysg yr rhai hefyd y bu yn hymarweddiad ni oll gynt, a dyma fel oedden ni yn chwantau ein cnawd, gan wneithir ewyllysiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oedden ni wrth naturiaeth yn blant ti gofaint, megis eraill, hyd yn oed os da ni oedd y pobl mwyaf caredig ar wyneb ddaear. Yr oedden ni'n farw'n ysbrydol, ac yr oedden ni'n cael ein cyfgyrru gan chwantau'r cnawd a balchder dyn. Mor aml ceir rhai sydd yn ceisio gwella eu hunan. Ond nid yw'n wir, ond nid yna yw crefydd. Pobl yn trio gwella eu hunan i blesio Duw. Bod yn fwy crefyddol mwyn delio â phroblemau bywyd. Ond nid oes pobl yn troi mewn i'r capel am gyfnod ac yn trio gwella hunan dechrau'r flwyddyn yn wneud addewidion, addunedau mwyn gwella ambell i broblem maen nhw'n gallu gweld yn eu bywydau a maen nhw'n methu mor gloi a falle llwyddo ambell i beth, ond dyn nhw ddim yn fyw yn ysbrydol, maen nhw'n farw. Hyd yn oed os rhywun yn llwyddo, dychmygwch, petai chi'n cael rhywun yn llwyddo i stopio yfed, stopio smygu, stopio rhegi, yn darllen y Beibl bob dydd o'i bywydau, yn dod o bod yn bobl sydd yn credu mewn esblygiad, i gredu bod Duw wedi creu y byd, hyd yn oed i gredu mae Iesu Grist yw mab Duw, ac chi'n meddwl, wel, a nawr maen nhw'n helpu pobl, maen nhw'n mynd allan ac yn tystiolaethu, maen nhw fyna yn dweud, dwi mor ffyddlon i bethau Duw, ac maen nhw mor dda, ac am flynyddoedd, a maen nhw wedi gwella eu hunan. Maen nhw'n gwneud eu hunan yn efengylau. Ond dal yn golledig. Os ydyn nhw'n ddibynnol ar eu hymdrechion nhw. Sdim ots pa mor dda i ni dal yn farw'n ysbrydol, grandewch. Mae'r broblem yn rhy fawr i unrhyw enaid i ddelio adnod 4 o'r benod hon. Eithir Duw. Dyna le mae'n dod. I ni'n gweld pa mor ddifrifol yw'r sefyllfa bod ni'n farw yn ysbrydol. Ac yn adnod 4, y geiriau yna, am eiriau, eithir Duw. Dyma'r gwahaniaeth, dyma iachawdwriaeth, dyma yw Cristnogaeth, eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd efenni. Dyna sut i ni'n cael ein hachub, oherwydd ei drigaredd oherwydd ei fawr gariad y carodd efenni. Pan oedd yn feirw mewn cymweddau a'n cyd fyw haodd ni gyda Christ, ac yna mewn cromfachau ac am gromfachau trwy ras yr ydych yn gadwedig. Mae'r cyfan yn ras i ni ddim yn heiddi fe. Mae'r cyfan o ras. Bod ni'n feirw mewn cymweddau, pan oedden ni'n feirw mewn cymweddau, mae'r arglwydd yn ein bywhau ni yng Nghrist. Adnod 6, ac a'n cydgyfododd, fe sydd yn ein cydgyfodi ni, ac a'n gosododd, fe sydd yn ein gosod ni, i gyd eistedd yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu, fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau, ragorol olyd ei ras trwy ei gymwynysgarwch i ni yng Nghrist Iesu, canys trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw y Duw. Mae hyd yn oed y ffydd yn rodd Duw. Christ sy'n talu'r pris, fe sydd yn achub yr enaid, a fe sy'n rhoi ffydd i ni gredu ynddo fe am iachawdwriaeth. Mae'r cyfan o Dduw, a mae'r cyfan o ras, achos i ni ddim yn heiddi fe. Randewch chi ar dystiolaeth rhywun. Os nad yw Christ yn cael ei ddyrchafu, rhaid i chi dechrau meddwl, ydych chi wedi deall. Os oes yna rhestr o bethau maen nhw wedi wneud. Os ni'n clywed lot am eu cefndir nhw, ac yna maen nhw wedi newid yn syfrdanol i fod yn bobl gwell. Dwi wedi clywed hyn. Glywes i dystiolaeth rhywun 11 blynyddoedd yn ôl, a dweud pa mor anfoesol oedd e, pa mor fydol oedd e. Ac mae rhaid fi ddweud erbyn diwedd y tystiolaeth, o'n i'n teimlo piti dros y fe, achos oedd yna rhyw fath o hiraeth am ei hen fywyd e. Ond dwi wedi newid, oedd yn dweud. Dwi wedi newid, ond fel hyn o'n i. A dwi'n eitha balch o'r peth. Ond fel hyn ydw i nawr, dwi wedi newid. Ac bron iawn o'n i'n meddwl, sut wyt ti wedi newid?
A'i ymdrechion di sydd wedi newid I fe, dyna beth yw dwi ddim yn siŵr, achos yr unig ffordd mae enaid yn cael ei achub yw Iesu Grist. Fe sydd yn achub enaid, fe yw'r un sydd yn dod â ni o dywyllwch I oleuni, fe sydd wedi talu'r pris, dwi ddim wedi wneud gyda fi. Iesu Grist cyflawnodd y ddeddf bob rhan ohono fe. Ac yr oedd y tad yn fodlon ar mab. Iesu Grist aeth i'r groes, dyma oedd y ffordd y trefnwyd. Dyma proffwydodd y proffwydi. Bydde Iesu Grist yn mynd i'r groes. Rhaid oedd iddo fynd i'r groes. A Iesu Grist oedd ei ddwylo pur ar led. Ac pan dath y tad a tywall y gosb ar ei fab. Be hyn oedd yn gyfwerth ac uffern yn ein lle ni. Fe dioddefodd Crist yr holl dioddefiadau. Digofaint holl a lluog Dduw yn cael ei roed arno fe am fy mhechodau fi. Ai am fy meiau I dioddefodd Iesu. Ie, am feiau y pechadur mae Iesu yn dioddef a mae'n cael ei gosbi yn fy lle fi. Dyn ni'n gweld bod ffydd yn rodd gan Dduw. Fedrwn ni ddim credu yn yr Iesu. Dwi'n gallu ddim credu yr Efengil yn achubol. Mae modd credu yn y pen. Ond mae yna wahaniaeth pan mae'r enaid yn ymddiried yng Nghrist. Daw heddwch pan mae'r ffydd yn cael ei rhoi. Y mae heddwch yn dod i'r enaid. Dwi'n pwyso yn llwyr ar Grist. Dim byd ohono fi. Dwi ddim yn pwyso ar unrhyw beth dwi wedi wneud, neu pwy ydw I. Dwi'n llwyr bwyso ar Grist. A mae'r hodd yn cael ei rhoi I ni. Falle gynt yn trio credu a methu ac yn llwyddo ambell waith meddwl bod ni. Ond pan ni'n dod at droed y groes. Mae yna wyrth yn digwydd ac mae'r arglwydd yn rhoi rhodd I ni, y gallu ni I gredu ac ymddiried bod yr enaid yn saff yng Nghrist. Achos mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan o Dduw. Does dim lle I ymfalchio ar unrhyw adeg o'n hachubiaeth na'r rheswm, nid o weithredoedd pam, fel nad ymffrostiau neb, does dim lle I unrhyw Cristion ymfalchio achos Crist sydd wedi gwneud y cyfan. Galatiaid 2 adnod 16. Yn gwybod nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd Iesu Grist. Ninnau hefyd a gredasom yng Nghrist Iesu fel yn cyfiawnheu'r trwy ffydd Crist ac nid trwy weithredoedd y ddeddf. O blegyd, ni chyfiawnheu'r un cnawd trwy weithredoedd y ddeddf. Nawr, dwi'n gwybod sawl adnod dwi wedi dyfynnu'n yn barod, ond mae yna'n fwy I gael wrth gwrs. Ond mae pob un o'n nhw'n esbonio'r peth mor eglur. 2 Timotheus 1 adnod 9. Yr hwn a'n hachubodd ni ac a'n galwodd a galwedigaeth sanctaidd, nid yn ôl ein gweithredoedd ni, ond yn ôl ei arfaeth ei hun a'i ras. Yr hwn a roddwyd I ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r byd. Mae yna'n dweud, mae trwy'r ysgrythur. Chi, ble bynnag edrychwch chi, mae yna. Mae Duw sydd yn achub trwy ei ras ef yng Nghrist Iesu a mae'n rhoi rhodd o ffydd I ni gredu. Does dim lle I grefydd, does dim lle I weithredoedd da. Titus 3 adnod 5. Nid o weithredoedd cyfiawnder yr rhai a wnaethom ni eithir yn ôl ei drigaredd yr achubodd efe ni trwy olchiad yr adenedigaeth ac adnewyddiad yr ysbryd glân. Mae I gyd na. Am ofnadw byddai unrhyw un ystyried yn falchio. Ef a wnaeth y cyfan. Dychmygwch, mae hwn yn ddarlun sydd yn dod mor fyr, ond dychmygwch claf yn syrthio tra'n dringo Everest. A mae'n llithro lawr ochr y mynydd, mae'n lle andros o beryglus, ac efallai'n torri gefn. Ac nawr dyw'r claf, y dringwr yma ddim yn gallu symud, ond mae wedi mynd yn bell o'r man o'r llwybr ble roedd e. Ac felly nawr mae'r gobaith iddo fe cael ei achub yn mynd yn amhosibl bron iawn, achos efallai bod wedi mynd lawr rhyw dwll hyd yn oed. A nawr fydda neb gallu clywed unrhyw beth. Ond dychmygwch hyn, bod yna rhyw gryw achub yn clywed, yn gwybod bod e ar goll, ac yn penderfynu mynd fyny y mynydd
criw ohonyn nhw. A dim syniad ble mae'r claf a ble nath e lithro, ond maen nhw'n rhoi i bywydau mewn peryg a oriau a dringo a chwilio. Ac yna, rhywsut yn ei weld ac yn achub y claf ac yn dod â fe i ddiogelwch. Ond dychmygwch hyn, dychmygwch pa mor ofnadw fydde fe. Bydda'r claf yn ymfalchio o gwmpas y pentref ar ôl ac yn falle'n gwella ac yn cymryd y clod ac yn dweud, wel, nes i floeddio ar yr adeg iawn ac oherwydd y floedd ges i fy achub. Dychmygwch y criw ath i achub a bod e'n trial tynnu'r clod i ffwrdd o nhw am rhoi i bywydau mewn peryg iachub. Ond dyw hwnna ddim yn dod yn agos, achos chi'n gwybod beth? Pa mae'r pechadur yn crio ac yn galw am faddeuant, gwaith yr ysbryd glân yw hwnna. Ac felly does dim sail gan y Cristion i ymfalchio yn y floedd hyd yn oed. Mae'r floedd yn llwyr o ras. Mae'r ysbryd glân yn dod, ac mae yn plannu hedyn fe sydd wedi byw hau'r enaid o farwolaeth i fywyd. Fe sydd wedi siglo fe sydd wedi agor llygaid yr enaid i weld ei angen am Grist. Fe sydd wedi argyhoeddi'r pechadur o'i bechod. Fe sydd yn dod â fe i sain ar y fengil. Fe sydd wedi perydd fe glywed am yr hyn a Iesu Grist ar y groes. Ac yna wrth ddod, o Dduw byd trigarog wrthym, pechadur yw fe enw, ni fedda fe enw gwell. Yr ysbryd glân sydd wedi galluogi hynny. Ac yna wrth oed y groes, mae'n rhoi rhodd o ffydd iddo fe, a mae'n gallu credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyw yn ddim byd i wneud â ni. A mae'r cyfan o Dduw. Ac os i ni'n ymfalchio mewn unrhyw rhan o'n tystiolaeth ni, yna allwn ni ddweud hyn, dydych chi ddim yn Gristion. Chi ar eich ffordd i golledigedd. Does dim lle i ymfalchio. Y mae'r cyfan yn dod o ras Duw. Heb ymyraeth gras Duw, ni fyddai un enaid yn gallu wneud unrhyw beth. Mi fyddai'n farw. Fe sydd wedi wneud y cyfan, ond yn fyr i orffen, yn drydydd, mae yna ganlyniad pwysig i hwn. Sef adnod 10. Mae'r ysgrythyr, mae'n anhygoel yn dweud. Mae e mor resymegol. Mae e mor cam wrth gam. Mae'r efengil yn ei drwyddi draw, ac yna ni'n darllen adnod 10. Mae fel petai ni'n dweud, does dim eisiau gweithredoedd da. Wel nag oes dim ar gyfer iachawdwriaeth, ond gwrandewch ar hwn, canes ei waith dim wedi ein creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da. Yr rhai ar ragddarparo Duw fel yr hodiem ni ynddynt. Mae Duw yn achub yr enaid i fyw i'w ogoneddu fe. Ond mae e mor rhyfedd yn yr oes hon. Falle bod yn ddealladwy, ni mor bell o'r efengil, ni mor bell o fendydd. Dyw e ddim yn dod fel sioc bod hwn yn digwydd. Mae yna rhyw fath o esgusodi yn digwydd pan ni'n clywed am broffes ac dydyn nhw ddim yn dangos y sel a'r cariad ac mae e'n pylu. A mae yna rhyw esgusodi yn yr oes hon. Dwi ddim yn ymwybodol bod hwnna wedi bod dros y canrifoedd. Ond sicr dwi'n mynd ysgrythurol. Yn dweud, mae'n cymryd amser. Gymerith y tipyn amser i weld y newid. Fe ddaw maes o ddaw. Ac wrth gwrs mae'r proses o ymsancteiddiad. Sancteiddio, mae'n broses holloes. Mae hwnna'n sicr. Mae hwnna'n gwbl sicr a fyddwn ni byth yn berffaith ar y ddaear. Ac mae'r Cristion yn brwydro a phechod trwy fywyd, ond beth i ni hefyd yn gwybod yw hyn. A gwai ni pan ni'n chwarae lawr ar gwyrth a chibol Duw yn yr enaid. Mae e bron iawn fel petai ni'n tynnu'r clod o Dduw ac yn ei amddifadu o'r mawl y dylsau ei gael pan mae'r arglwydd yn achub enaid y mae gwyrth yn digwydd y mae e'n byw hau enaid yn dod o fywyd i farwolaeth o dywyllwch i oleuni a pan mae'r arglwydd yn achub mae e'n achubiaeth gyflawn y mae'r achubiaeth yr un peth nawr ac fydd e pan fydd yn y nefoedd unwaith yng Nghrist ni yng Nghrist am byth.
Ac i ni'n sanctaidd yn ef, wrth gwrs fe fyddwn ni'n brwydro a phechodau, ac fydd ymsancteiddio drwy weddill i fywyd e. Ond fe fydd mae yna wyrth wedi digwydd. Mae bron iawn fel betawn ni'n rhedeg i ffwrdd o'r syniad bod achubiaeth yn wyrth. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, beth i ni'n dweud yw hyn, dechreuodd y gwaith cyn y greadigaeth hyd yn oed. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae'n ganlyniad i'r ffaith i'r tad a'r mab a'r ysbryd glân weithio yn ni. Mae'n dod o'r ffaith i'n cael ein hethol cyn i'r byd cael ei lunio. Dyna le mae'n dechrau. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae'n ganlyniad i'r ffaith bod Iesu Grist wedi talu'r fath bris am ei achubiaeth e. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae'n ganlyniad i'r ysbryd glân yn plannu hedyn o fywyd yn yr enaid. Mae fe sy'n plannu'r sancteiddrwydd a'r bywyd yno yn yr enaid. Ac felly, canlyniad yr gweithredoedd gwirthiol yma gan y drindod, y Duw y Tad a'r mab a'r ysbryd glân, canlyniad yna yw hyn, canis ei waith ef ydym. Mae fy iachawdwriaeth i yn waith o Dduw, mae e'n wyrth. Wedi ein creu yng Nghrist Iesu i beth? I weithredoedd da. Yr rhai ar agddarparo Duw fel yr hodiem ni yndyn, dyma pam yn creu ni, mwyn byw i'w ogoneddu fe. Lle nid yw gweithredoedd o unrhyw werth i ennill iachawdwriaeth ac i blesio Duw am ein achubiaeth, mae gweithredoedd yn bwysig i'r Cristion. Ond nid mwyn iachawdwriaeth, ond mwyn gogoneddu Duw. A diolch iddo am yr efengyl sanctaidd. Dyna sydd yn naturiol. Dyna be mae'r Cristion am i wneud. Fydd na adegau be ni'n trysthau bod ni'n ei fethu fe. Fydd na adegau pan fydd y Cristion yn gwrthgilio. Ond i ni nawr yn sôn am wyrth. A pan mae Duw yn achub, mae'n achub yn llawn, a mae hwn wedi dechrau cyn i'r byd cael ei greu. A mae di addo yn galluogi ni a nerthu ni i fyw felly. Fe sydd yn rhoi y nerth i ni gredu yn y lle cyntaf, ond fe sydd yn rhoi y nerth i ni fyw i wogoneddu fe. Mae gweithredoedd da y Cristion yn ffrwyth i ffydd. Fe fydd yr enaid sydd newydd i achub yn llawenhau i glywed hyn. Tybiwn ni, fydd yr enaid sydd heb i achub eto yn trio i orau wella ac yn gwybod bod e'n methu. Ond pam yn dod at Grist ac yn gweld bod Crist wedi talu'r pris, mae e'n dweud, o Dduw, helpa fi i fyw i ogoneddu di, ac mae'n clywed, dwi'n rhoi nerth i ti yng Nghrist i fyw i ogoneddu fi. Ac mae e fel newyddion ychwanegol o lawenydd. Wyt ti'n mynd i fy helpu fi i fyw i ogoneddu di? Nawr dwi yng Nghrist yn greadur newydd. Gai ofyn, oes na rai sydd yn gwrando, efallai sydd yn ceisio, ac am wybod sut i ddod yn Gristion. Ac efallai yn fwy tebygol yn meddwl beth sydd rhaid i chi ei wneud. Ond nid yna fel mae'n gweithio. Mae yna rhai yn meddwl beth sydd angen i mi ei wneud, i wneud fy hun yn Gristion. Gwrandewch eto. Dim byd. Ar un lefel. A mae Crist wedi gwneud y cyfan. Nid oes dim gweithredoedd allwch chi wneud gall blesio Duw o gwbl. Ond mae yna rhywbeth, mae yna ran, i ni'n chwarae'r rhan, ond i ni'n goffo dod, ond fe sydd yn helpu ni ddod. Mae rai chi gredu, ond fe sy'n rhoi ffydd i chi gredu. Mae rai chi edifyrhau, fe sydd yn dangos i chi'ch pechod ac yn helpu chi edifyrhau. Ond mae dal rai chi'n neud e. Ond i chi'n gweld mai fe sy'n gwneud y cyfan. Mae'r Cristion ar ôl dod yn sylweddoli fyddwn ni ddim wedi gallu neud ar ben fy hun, ond mae'r arglwydd wedi rhoi y nerth i mi ddod, mae wedi rhoi y ffydd i mi gredu, a Crist sydd yn achub. Felly beth sydd angen i chi wneud? Dewch at droed y groes. Plediwch am drigaredd. Ac os newch chi bledio am drigaredd, allwch chi fod yn sicr o hyn,
yr ysbryd glân sydd roed y gallu chi bledio'n drigaredd. Ac mae e wedi addo y sawl a ddaw ata fi nisbwriaf allan byth. Fyddai byth yn troi chi ffwrdd. Pam fe ddechreuodd o gwaith cyn llunio'r byd. Oes na rai sydd yn mynd i gamddarllen yr adnod yma to. Fe fyddan nhw, hyd yn oed yn gwrando ar neges fel hon ar ei tebyg. A'r rheswm am hynny maen nhw'n ddall ac yn farw. Ond efallai trwy ras bod rhywun o'r diwedd, a mae hwn yn brawf o waith yr ysbryd glân, o'r diwedd wedi dod i ddeall. Nid o weithredoedd, fel nad yn ffrostiau neb, ac yna bod chi'n dod at Grist a phwyso yn llwyr arno ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, graslon i ni yn llawenhau ac yn diolch am yr efengil sanctaidd. Yn diolch am dy ras ac am dy drigaredd. Yn diolch am y cyfarfod a fiodd cyn i'r byd cael ei greu. Am y ffordd a drefnwyd iachub gwael golledig eog ddyn. Ac yn diolch am waith yr ysbryd glân yn arwain ni at Grist ac at yr hyn a wnaeth e troson. Tyrd gweithio'n rymus heddi. Gad i ni weld rhai yn dod o'i cyflwr o farwolaeth i gyflwr o fywyd yn Grist. Bendithia nawr i ni gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i gwasanaeth, gadewch i ni ganu Emynau 230 o agor fy llygaid i weled dirgelwch dy arfaith a thair. Mae'n well i mi gyfraith dy enau na miloedd o arian ac air. 230 yn ei sefyll i'w chanu. Oh
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.